I begin to. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're not whole. Just so you know, you're mine for sure. Yeah. Good morning. Molweni bethunana, nibonile ndivukile ndenza iti kwasikelela kwenza zonke izinto. I just washed. Ndigqibovuka. Hayi thi ngasebenzisa isikere. Yho, ndigqibovasa mna. Ndingiyelo. So now I don't know if I want to wear these earrings endiziphiwe apha or wear these ones. Yho, utata uzandithini ngebhetele. Nanko. Otherwise, I hope you're right. I hope you're right. Sisemcimbini. Today, sizotya iibhokhwe zethu eziyi-two. Kwenziwa isiyaca apha ekhaya. I don't know if you know isiyaca, but I'm gonna show you. My sister and her twin benzela iziyaca. Unfortunately, the twin passed away, so but ziibhokhwe zimbini, ziziyaca zimbini. Hence you were seeing the ibhekile ziyi-two nebhokhwe. Yeah. So yeah, that's what we're doing today. Aluhlamba umntana. Mimi? Makuhlanjwe bethunana, kuhlanjwe. Yiza ndikubone ndikwenze. Theni baby? Yiza. Uyacapukisa? Yityanini. Khawuthathe nazi. Boss. Plate. Alimandi litshiqa ungalifuni. Yonke kaloku inyama jona izoqala ibe krakra. Unehlamba nawe? Ahlambe ebusuku wena mntanam. Kandisikele ke mntanam, zimama lo. Yiza mama kusikele. Inyaka. Inalena kaloku encinci. Yho. Ayisana. Sisi. Mm? Plate. Ezimanifenofa kuba Ndiyozikhupha kulala. Mntanam. Then asoze. Soze. Apha ngemva kuthiwa ndifake isipeliti. Kwahle. Molo. Yabona ke ngoku lo mhlobo. Ethandaza kuncede bekuphuma bafuza fulele njengelifulekula kudlebe nhliziyo moshota shobodela inkomo nepoto kama kwini yethandaza lonke ndingazibiza fana ndizibizile zababeleka ngegazi kulo msebenzi kanozibele nanoziphiwe cama. Hey, hey. Ntoni yena lapha? Sityile sihluthi. Hlanjwa izitya. Hlanjwa izitya emanqabasheni and I'm sitting here because andingamfazi wasemanqabasheni. Bapheke kamandi. Abafazi basemanqabasheni bapheke kamandi. Me ngenaphi? Andiwalapha guys, ndahamba. Ndahamba. Molweni bethunana ekujikeni kwelanga. Yho, ha. I'm here sipping on my black coffee. Yho, I am very cold. Kuyabanda. Umcimbi wenzeke kakuhle. Kwamnandi but sesitayadi thina ngoba abantu bayaqala uhamba. I'm tired. Kwahlanjwa izitya kwaselwa kwamandi. Abantu abaselayo sebephezulu ke ngoku. Ha-a, mna andilungelani naloo nto. Ndiyagodola. I'm here to say goodbye to you guys. That is how umcimbi went and it was fine. We believe indeed that icamagu livumile. Ah, baba yini kuyabanda. Ngusingaye. Nasi ke isiyaca. This is what is called isiyaca. This is imisila yebhokhwe. Imisila yebhokhwe yethu okanye umsila Yenkomo. Yenkomo. Xa yebhokhwe hayini. Ndiyazelapha kaloku. Hayi bo sanulwa. Ube ngifuna uba Makaze kumamakho omnye. Mvulele. Yiza mntanam. Ngena. Iti yam. Wo. Hayi, nzima. Xolo.